PNTL detein joven na'in-lima iha Manleuana, tanba deskonfia lori safenda sona kanek joven ida.